investeerimisjutud . halloo , Fürst kuuleb . tere , head investeerimishuvilised , te kuulate Eesti kõige praktilisemat investeerimispodcasti Investeerimisjutud . minu nimi on Tarmo Taninas ja täna on mul kaks uut külalist stuudios . Tere , Rainer Saat Marketsist . tervist . ja mees , kes pole siin varem käinud , aga on olnud siin mitu-mitu nädalat juba meie juures praktikar , Siim Viilukas , tere , Siim . tere ka minu poolt kõigile . Hästi tore on , Siim , sind näha , et just ütleme nagu nooremat verd , kes on ise , ütleme noorusele vaatamata juba mitu-mitu aastat investeerinud ja ma saan aru , et sa vist õpid ka kõrvalt lisaks majandust . sul on täiesti õigus , et hetkel õpin Stockholmi majanduskoolis , Riia kolledžis ja seal seda investeerimist ja majandust jagatakse küllaga . Nagu ma mainisin mõne sõnaga võib-olla , et Siim , kuidas sina , nii noor mees , finantsturgude juurde jõudis ? Ma arvan , et mu esimene kogemus oli juba 8. klassis , kui ma osalesin rahaoskuste olümpiaadil , kus oli ka aktsiamäng , kus sai tehinguid teha . ja sealt tekkis selline huvi ja siis kauplesin 16-aastasena , kauplesin oma isalt välja , et ta teeks ka , avaks mulle väärtpaberikonto ja annaks siis volituse , et alaealisena võin nagu ise tehinguid tegema hakata ja siis 2020 , kui oli koroonakriis ja ka meie kodupank Swedbank oli tõmmatud rahapesuskandaali , siis tegin oma esimese päris rahaga tehingu , kui ostsingi Swedbanki aktsiat siis päris headel hinnatasemetel . kuidas sa julgesid osta ajal , ütleme , aktsiat , kui kõik kukkus ja ütleme , meedias olid pigem nii negatiivsed , ütleme , uudised erinevad ? no ma just vaatasingi seda nagu toona nagu rahapesuskandaali nagu seda mõju , et tegelikult panga nagu äritegevus väga otseselt ei muutunud , et see oli rohkem nagu üle võimendatud ja need trahvid küll tulid , aga nad nii palju ei mõjutanud äritegevust ja siis kuidagi tundus nagu õige hetk , et ega mul toona mingit tugevat kogemust ei olnud ja kuskil 1000 eurot , mis ma suvetöödest ja sünnipäevarahadest olin kogunenud , siis sinna investeerisin . Pean ühe küsimuse veel Siimu käest ka küsima , enne kui me , Rainer , sinu ette võtame , et nii noor mees , mainisid , et alustasid kriisi ajal , kindlasti oli nagu start hea , aga kas on , ütleme , selle aja jooksul ka midagi nagu valesti läinud ? Kindlasti , et no see on natuke pikem jutt , et alust- , kui siin 2021 tuli Tallinnasse , tuli see kõva hipodroom , et siis siin said väga magusad võidud vastu võetud , ja tekkis selline soov rohkem spekuleerida . ja siis läksin ka New Yorgi börsile ja seal oli just parajasti SPAC-i liitumist tegemas selline elektriautofirma nagu Polestar . tundus ka , auto tundus ilus ja tundus nagu hästi minevat teistele elektriautofirmadele ja siis otsustasin ka seda SPAC-i sealt osta . ja kahjuks just hakkas juhtuma seda , et 2022 , et veetasus intressimäärasid just rahapoliitikat ümber kujundama ja see sellistele riskantsetele varadele väga hästi ei mõjunud ja siis sai sealt ikka , ei osanud kohe nagu maha ka müüa , et sai ta nagu vinduma jäetud ja sealt sai üks 68% ikkagi kahjumit vastu võetud . no kindlasti emotsionaalselt raske , aga usu mind , et nagu tuleviku väetis , et tulevikus teed suuremate summadega vähem selliseid vigu , aga tuleks nüüd ütleme tänase päeva seisu juurde , et kuidas meil turgudel läinud on ja ma panin ka tänase saate pealkirjaks , et kas korrektsioon on siis aktsiaturgudel selleks korraks läbi , et noh , Rainer , sina tuled otse rindelt nii-öelda , et mis siis finantsturgudel toimub , et miks see meeleolu noh , ikkagi nii kiiresti on läinud päris palju positiivsemaks ? jaa , et august algas siis börsidel suure ehmatusega , aga tundub , et selline hirm on vaikselt nagu selja taha jäämas , et seda just annab julgust majandusandmed USA majandusest , kus siis näiteks inflatsioon on taandumas ja jaemüük on tulnud oodatust parem . ja näiteks eelmise nädala alguses oli üks majandusnäitaja New Yorgi föderaalreservi mudelist , mis siis ennustas , et järgmise 12 kuu jooksul on 56%-line tõenäosus majanduslanguse ees . et see mudel siis kätkeb endas USA riigi võlakirjade intresside vahe
ehk siis 10-aastane võlakiri versus 2-aastane võlakiri. Ja noh, arvestades, et eelmise nädala lõpupoole tulid majandusandmed paremad, siis see mudeli tõenäosus on praegu on ka väiksem. Aga teooria on ja sama asi, mida turul on päris palju räägitud, et ei saa ikka aega sellist olukorda olla, kus pikemaajaline raha on odavam kui lühiajaline raha ja ajalooliselt, kui selline asi on nagu juhtunud ja ütleme, stabiliseerunud see asi, siis ongi nagu majandus raskeks läinud. Jaa, eks see kipub niimoodi olema tõesti. Aga sa mainisid, jah, ütleme, need erinevad makronumbrid, et kui me eelmine nädal allanega see saadet tegime, siis ma mainisin, et algaval nädalal tasub jälgida inflatsiooni, tasub jälgida tootjane indeksit. Kui vaadata tootjahinna kasvu, see aegustus juulis Ameerikas 3% pealt 2,4% peale, noh, turg tegelikult ootas 2,6% ja ma usun, et veel rohkem oodati siis juuli inflatsiooni, et noh, ütleme siis see laiapõhjaline inflatsioon oodati 3%, tegelikult tuli 2,9, noh, natukene parem, aga no emotsionaalselt see mõjub väga palju, kui see tuleb natukene alla poole täna. Ja kui me jätame siis energia ja toidu sealt inflatsioonist välja, siis noh, oodati 3,2%, tuli ka 3,2%. Ehk noh, põhimõtteliselt laias laastus ma arvasin, et turv võiks kerget selle peale nagu tõusma hakata ja tõusis ka kergelt, et mitte nüüd väga palju, aga pigem siis järgmistel päevadel see positiivsus kasvas edasi, sest noh, vahepeal tulid uued numbrid siin USA väikefirmade kindlustunde indeks, noh, tegi siin ütleme uue tippu alates aastast 2022 veebruar ja mis ütleme siis siin nädala lõpus oli jaemüügi numbrid oodati, et noh, eelmine nädal, miks nii suur langus oli, arvati, et Keskpank on läinud intressi tõstmisega liiga kaugele ja et Ameerika tarbija jääb etta, aga tegelikkuses jaemüügi numbrid olid ju paremad. Olid küll ja näiteks inflatsiooni näit 2,9% juunis ju tähendab nüüd seda, et oodatakse baasintressi määra langetamist juba septembris ja need prognoosid, ma vaatasin, et selline huvitav indikaator nagu FedWatch Tool, mis siis koondab endas erinevaid majandusanalüütikute prognoose, on siis 50-50 selles osas, et kas tuleb 50 baaspunkti või hoopis 25 baaspunkti. No eelmine nädal, kui me saadet tegime, siis oli 75%, 77% isegi tõenäoliselt, et langetatakse 50 baaspunkti, aga kui me jätame nüüd erinevad uuringud kõrvale ja ma küsin teie mõlema käest, et milline on teie selline põhisenaarium, et kui meil nüüd tuleb see istung septembris, et mis need intressi määrad peale seda istungit on? Mina usun, et 25% lastakse ikkagi alla, aga pigem tundub, et turg on nagu üleindanud seda intressi määrade alandamise kiirust, et juba pikka aega, et tegelikult ei tule nii kiiresti alla, sest tegelikult ju Keskpanga eesmärk on saavutada intressi määr 2%, aga kui ta praegu 3,2% on, et siis on veel minna, et see inflatsioon päriselt kontrolli alla saada. Rainer, kas sinul on mingit siseinfot, et mis nad siis otsustavad? Siseinfot ei ole, aga ma kaldun ka arvama, et see on esialgu 25 baaspunkti, sest et Fed, ma ei usu, et ta kiirustab ja ta pigem teeb seda intressi langetust järgjärguliselt. No tegelikult, miks ma seda küsisin, me ei pea väga palju nagu ootama, et minu arust hakkas see vist selle nädala neljapäeval ja kestis vist laupäevane, siis Jackson Hole'is Ameerikas on siis maailma sellised mõjuvõimsed keskpankurid kõik koos. Ja no ma mäletan seda, minu arust 2 aastat tagasi oligi see, kui see oli ka see kokkusaamine ja peale seda, siis hakkas see kiire intressi tõstmine, et noh, kui Ameerika ütles, et nüüd tuleb rahapoliitikat kiirendada, siis alguses võibolla kaheldi, et kas Euroopa seda teeb, aga noh, Euroopa tuli vähemalt sama kiiresti ju järele. Ja noh, ütleme, mis mul veel eelmisest nädalast silma jäi, siis Inglismaal, noh, meile siin natuke lähemal, ka inflatsioon tuli nagu allapoole, toodati 2,3%, tuli 2,2%, noh, väike vahe, aga mis on nagu võibolla huvitav Inglismaalt, siis kinnisvara kuulutusi vaadati umbes 20% rohkem. Käidi kohal juba rohkem vaatamas kinnisvara. Et need ei ole veel reaalsed diilid, aga kui me näeme nüüd natuke, noh, rahapoliitika tuleb veel võibolla leebemaks,
noh , see peaks ikkagi aitama ütleme kinnisvaraturgu , pluss see , et noh , pankade vahel on ka ju konkurents nii-öelda pankade enda marginaalide osas , et kui kaks asja kokku panna , siis noh , aasta lõpus ja uue aastal samal ajal me võiksime küll elavnemist ju näha . jaa , sellest võidavad ainult tarbijad , kui pankadel on intressimääradega konkurents . üks teema veel , kus ma tahaksin teie mõlema natuke nagu võib-olla arvamust nagu huvitav kuulata , kuulajatel ka , me ei saa , ma arvan , vähemalt kuni novembrini üle ega ümber sellest , et USA-s on nagu presidendivalimised . Minu jaoks oli ikka päris suur üllatus , ütleme , okei , seda ma natuke võib-olla aimasin , et Biden seda mängu enam kaasa ei tee , et tuleb nagu Kamala Harris , aga mul tundus algus niimoodi , kui Biden loobus , et nüüd võib-olla Trumpil ei ole nagu väga keeruline , et noh , suht lihtne , et vormistab selle asja ära , aga no ma ei tea , minu suur üllatus , kui ma nüüd vaatan , ma saan aru , et Siim , sina oled natuke vaadanud need erinevad uuringuid ka , seal on mingid võtmeosariigid , et vist isegi Harris kergelt juhib . jaa , sul on täiesti õigus selle osas , et praegu vist tundubki Ameerikas , et tegelikult inimesed vaatasid , et Biden on nagu see vana mees , kes jalga lonkab ja ei suuda hakkama saada , aga nüüd , kui 80-aastane Biden vahetati , kui ma ei eksi , 59-aastase Kamala Harrise vastu , et siis nüüd on Trump see vana mees , kes seda jalga natuke lonkab ja praegu paistab , et on ka kuskil isegi osad küsitlused näitavad , et Harrisel on 2% seda edu . Ma , noh , Rain , kas sulle tundub ka niimoodi , et finantsturud pigem hindasid paar nädalat tagasi juba sisse , et ütleme , erinevad sektorid , kes siis erinevate presidentide juhul nagu võidaks võib-olla , et võib-olla oldi rohkem positiivsemad just nende sektorite osas , mida siis vabariiklased soosivad ? jaa , mulle just torkas silma see , kuidas Trump rääkis , et Ameerikast võiks saada suur krüptokeskus . isegi pealinn või ütleme , jah . Et just krüptorahade hinnad seetõttu rallisid ja tõesti tundus , et võib-olla turgudel arvati , et Trumpi presidendiks saamine on tõenäoline ja nii lähebki , aga vaadates praegust seisu , siis ma arvan , et Kamala Harris võib siin , noh , ma ei hakka spekuleerima , aga võib üllatusi teha . Siim , vist oli ka niimoodi , et paljud demokraadid ei tahtnud , ütleme , kui Biden veel olid , ei tahtnud isegi valima nagu minna , et nad olid nagu tüdinud sellest ja nüüd on , ütleme , see optimism eeskätt nagu demokraatide seas kasvanud , et valima minna , et tuleb nagu midagi uut . see vist ei olnud otseselt , et nad ei taha valima minna , aga nad ei olnud nagu kindlad , et enamus demokraatide valijaid ei olnud kindlad , et Biden saaks oma töös tulevikus hakkama . Et nüüd Harrisega on see täiesti teine , et valdav enamus demokraatide valijaid usub , et Kamala Harris saaks hästi oma tööga hakkama . aga eks see hästi palju tõenäoliselt sõltub ka , et nüüd septembris vist tuleb esimene päris kandidaatide vaheline debatt . see vist oli isegi 4. september , kui ma ei eksi . aga lähme võib-olla siis natukene konkreetsemalt nagu finantsturgude juurde ka , et kui ma enne mainisin , et möödunud nädal oli must masendus , nüüd on pilt noh , praktiliselt on taastunud , turud on samas kohas , kui nad olid enne seda suurt langust , siis mul jäi täna hommikul üks kolleeg saatis huvitava nagu graafiku , et võib-olla tasub seda nagu kuulajatega ka jagada , ma ütleme , kahjuks pilti ei saa näidata , aga ma saan nagu rääkida , mis siin pildi peal on , et noh , põhimõtteliselt kui nüüd minna ajas , mis ta siis on , 31 aastat tagasi , aasta 1993 ja ütleme , kui siis investor oleks investeerinud $10,000, noh siis põhimõtteliselt 31 aastaga sellest $10,000 oleks saanud $195,000 ehk noh , keskmiselt iga aasta oleks see 10% kasvanud ja noh , Siim , sina oled noormees , sina mäletad seda koroonakriisi , aga Rainer mäletab , ma arvan , oluliselt rohkem , mina võib-olla natuke veel rohkem , et noh , siia aega jääb siis nagu Aasia kriis 97, siis kogu see dotcom mull 2000, noh 2008 mäletate , suur finantskriis ja 2007 lõpp isegi , ja noh , ütleme siis võlakriis veel 2010 ja need erinevad asju ja lisaks ütleme siis päris palju selliseid väiksemad üheajalisi korrektsioone , et mis me siis selle peal nagu ütleme , et olge pikaajalised investorid ja ostke selliste korrektsioonide pealt juurde pigem . jaa , et tasub osta ja unustada .
kuidas Siim sul on, et kas sul on ka oma strateegia välja kujundatud, et kui on sellised hullud päevad, et siis sa oled pigem ostu poole peal? No pigem kindlasti üritaks seda nii-öelda rahalist puhvrit natuke hoida, et kui pakub turg, pakub sellised häid ostuvõimalusi, et ettevõtet äritegevus väga midagi muutu, aga päevaga saad 5% odavamalt, et siis tasub ju natuke peale noppida. Nüüd minna vaikselt, ütleme, meie saate teise bloki juurde, kus me võtame siis kokku möödunud nädala võitjad ja kaotajad, siis kui nüüd võibolla võitjatest alustada, siis kui me nüüd eelmine kord tegime siis nagu kokkuvõtted, et kuidas, ütleme, iljem räägime võibolla natuke rohkem täpsemalt ka, et kuidas suurel Peetril ja väiksel Peetril läinud on, siis suur Peetr pole ammu aega nii rõõmus on, kui ta ütleme, jah, nädala aega tagasi oli, kuna, ütleme, mitmed siis tema sellised investeeringud, mida ta oli välja valinud tükka aega töötanud, siis äkki hakkasid koos töötama, siis ega see rõõm nüüd ei saanud otsa nüüd möödunud nädal ja noh, natukene ootamatu uudis tuli loomulikult turule, eeskätt siis nagu Starbucksiga suur kohvikukäit tervitama Meelist, kes on nagu meil järgmine nädal saates ja tema idee see oli tegelikult, kuna ta ise Ameerikas palju rännanud ja tema lemmik see Starbucksi kohvi oli ja mis siis nagu juhtus, siis Starbucks saab endale uue tegevjuhi ja see tuleb Saipater Mexican Grillist põhimõtteliselt. Ja noh, ütleme, miks aksja niimoodi on nagu ralli, sest Starbucks läks põhimõtteliselt nädalaga 26% üles, esimese päevaga natuke üle 20% on just see, et see juht, kes nüüd tuleb sinna firma, siis ta selle vana ettevõtte töötas niimoodi üles, et põhimõtteliselt kahekordistas käibe ja aksja hind kasvas selle aja jooksul, kui tema juhtis 800%, ehk siis noh, põhimõtteliselt 9 korda, et noh, ütleme, see firma, kus ta tuli, siis kukkus päevaga 5% muidugi, et kas see teie jooks oli üllatus, et saakalid on vaikselt nagu turul, ütleme, on erinevad sellised nagu väärtusinvestorid, kes püüavad osalusi nendes ettevõtetes osta, pluss see, et firmad, kes on nagu raskustes, siis püüavad sellised tegelasi endale värvata, kes on nagu äri hästi juhtinud. Ei tulnud väga üllatsena lihtsalt, sest noh, sektor on põhimõtteliselt sama, et selline toidutööstus või siis kiirtoidusektor, et noh, Starbucks ju tegelikult ka pakub kohvi kaasaostmiseks, Chipotle pakub ka kiireid eineid, et see noh, see juht on kindlasti väga hinnatud, et ma olen tema kohta lugenud, et see Chipotle aktsia hind on ikkagi meeletu tõusu teinud. Need 9 korda, ma ei tea, kui millal ta kuli, kui kaua ta oli seal, aga 9 korda selle aja jooksul. Ja ju siin kas eelmine kuu või mõne kuud tagasi tegi Chipotle oma aktsiale splitti ka, et see aktsia paari tuhande pealt nüüd ta on vist 60 või 70, et aina kätte saada on kui hea investorile, aga ma arvan, et niimoodi see Ameerika kapitalism toimubki, et minnakse sinna, kus läheb paremini ja kus on rohkem võimalusi. Ja teine selline võitja, natuke teisest sektorist, aga mainisin eelmine nädal ka, et no Rainer, sina ma tean, olen ka suur jalgpallisõber, et meil oli vahepeal siin jalgpalli EM ja peale seda oli meid olümpiamängud ja siis mainisime, et tavaliselt, et me spordivarjustus tootjatel mingi viit aega hakkab natuke paremini minema, siis no, hakkasime meelisega vaikselt üles ehitama suure Peetri portfellis seda Nike positsiooni. Ostsime 2-3000 dollariga siin iga nädal keskmiselt, jõudsime osta umbes 15 000 eest ja siis hakkasid tulema positiivsemad uudised, kus ka ütleme siis sellised, no ütleme, investorid, kes üritavad siis firmat nagu ümber pöörata, hakkasid positsiooni ka Nike'is nagu võtma, et see nagu mõjus nagu hästi. Ja kui positiivse poole pealt natuke võibolla mainida, siis sa mainisid ka Rainer, et Walmart vist oli, kas aktsia on kõige aegel tipu lähedal või ongi tipus? Walmart aktsia käis jah rekord kõrgel ära, et siis Walmart avalikustas eelmise kvartali tulemused ja need olid oodatus paremad ning lisaks andis ka positiivse prognoosi tulevikuks, et siis Walmart on Ameerika suurim jaeket. See jäi mulle ka silma ja mille üle ütleme, ettevõtte tegejuht vist kõige rohkemisega rahul oli see, et nende e-kaubandus kasvab nagu isegi oodatus paremini ja see on nagu noh, tänapäeva trend, ma arvan, et sa pead nendega nagu
nagu rea peal olema, mitte nagu konkurentsis maha jääda, aga noh, ütleme, mulle silma Euroopast siis ka UBS-t on, UBS, kes ütleme, võttis ühe teise Sveitsi panga iluti sunniti tal üle võtma teise Credit Suisse, siis et nüüd turg ootas, et kuidas siis ühendfirma läheb ja noh, üle ootuste head tulemused, aga eriti, mis silma hakkas, toodi just, et varaaldus on nagu palju kasvanud, et firma on siis saanud sellist allatavad vara 27 miljardit juurde ja tegelikkuses sellel aastal ostab või plaanib osta siis miljardi dollari eest enda aktsiat nagu tagasi ka. Ja mis veel silma jäi, noh, ütleme siis teatavasti mingi aeg tagasi, noh, Saksamaal on selline keemiakontsern nagu Bayer, et oli tõsised probleemid siin aastaid, eeskätt ütleme üks umbruhu tõrje vahend Roundup, sellega tekisid tõsised tervisekahjustused ja reostused on, et siis loomulikult ütleme Bayer anti kohtusse, västi suured trahvinõuded, siis Bayeri juristid suutsid seda, noh, päris palju seda potentsiaalset kahju siis nagu allapoole rääkida kohtus, et aktsia siis läks 12% ülespoole ja mis ütleme väikse Peetri portfellis siis silma ei siis nibe ehk soojuspumpade tootja siin Euroopas. Noh, seal on üldse roheenergeetikas see probleem olnud, et raha hind läks kallimaks, inimesed ostsid vähem erinevad rohelahendusi ja laovarud hakkasid nii-öelda ülesse minema ja nüüd siis ettevõtte tegevjuht ütles, et soojuspumpade varu põhimõtteliselt on normaliseerunud ja järgmistel ütleme kvartalite siis nõudus peaks nagu jälle kasvama hakkama, et aktsia reageeris nagu päris positiivselt ja noh, enne kui võibolla siia Baltikumi juurde tulla, siis noh, möödunud nädalast ikka väga uudised ei olnud, aga kaks sellist vana raketti nagu Nvidia ja supermikrokompiuter tõusid siis nädalaga vastavalt 19 ja 23%, noh, iseloomustab seda riski isu tagasi tulekut vist päris hästi. Ja ma võibolla tuleks nüüd Baltikumi juurde ka, et Rainer, et meil on siin olnud kohalikud pangad, EHV Coop tulid oma tulemustega ja Ignitis tuli, noh, ütleme turuväärtuselt Baltikumi kõige suurem ettevõte ja ma võibolla isegi sest Ignitisest nagu alustaks, et ettevõtte tegev juht oli päris positiivne, et kasumit korrigeeriti nagu ülespoole, dividendi kasvatati, aga noh, ütleme, oleks sellised tulemused olnud Ameerikas, ma arvan, ma oleks näinud kahekohaliste aktsia liikumist ülespoole, Ignitis tõusis protsendi, et kuidas see niimoodi ikkagi on, et tulevad väga tulemused, aga keegi ei taha nagu Baltikum asju osta. Ma ei tea, võibolla on juba portfellid täis ostetud seda ja lihtsalt oodatakse ja vaadatakse. Ma eriti usu seda, et noh, ma arvan endiselt, et päris palju Eesti investorit on ikkagi see fookus nagu USA peale ja eriti tehnoloogia peale, aga võibolla see, kuidas sulle siin tundub, et võibolla täna oledki see koht, kus siis natukene kellel on positsioon liiga USA poole, et võibolla saad natuke kasume, et Baltikumi tagasi tuua. Ma arvan, et see võiks täitsa mõistlik mõte olla, sest ma ise enda investeeringutus vaatan just nii-öelda nende vihatud sektorite poole. Et praegu, kui vaatad siin koduturul PE-d, näiteks näited püsivad seal 4 juures ja USAs võivad olla 40 juures, et siis täiesti teine nagu... Ja kui sul on kõrval on põhimõtteliselt Ignitisel natuke üle 7% juures brutodividend, nagu me võtame seal 15% tulumaksu maha, on ikkagi üle 6, ettevõtte maksab 2 korda aastas dividend, vist oli aprill ja oktoober. Ma ei tea, rahulikuma investorile, mis sa veel nagu saada tahad siis? Absoluutselt. No Baltikumis on ju palju on tekitanud seda müügisurvet on see, et välisraha ikkagi kardab meie geopoliitilist kohta ja olid palju uudised, et BlackRock likvideeris enda just mingi fondi, mis hästi palju siia oli ka investeerinud. No, Tallinkist läksid minema on ju palju. Täpselt, et see võib just tekitada ka seda hinnasurvet, et kui keegi väljaspoolt suur raha jälle näeks, et siin on nagu väärtust ja nodav ja tegelikult oleme ikkagi NATO liige ja ei ole otsast ohtu, siis võib vabalt see aktsia kõvasti üles liikuda. No ütleme see aktsia, aga kogu turg ka, et nagu me paneme ka, okei, okay, turule ei tohiks see nagu väga uudis olla, kui Euribor tuleb nagu allapoole intressid, et noh, pangad, ütleme, nii suur kasumlikkus läheb natuke nagu väiksemaks, aga endiselt on ju kasumlikkus ju päris hea ja innakasumisuhted on seal ühekohaliselt 5 ja 7 läheda minu meelest, kui ma nüüd Coopi ja RHV-d vaatsin, et ma ei tea, kui sa täna ei osta, siis millal sa ostad? Absoluutselt tuleb osta siis, kui veri on tänavatel.
aga negatiivsema poole pealt ma saan aru, et Rainer, sina vist vaatasid natuke Cisco tulemustesse, et seal ei läinud nii hästi. Jaa, et Cisco koondab tuhandeid töötajaid ja natuke korraldab oma äritegevust ümber, nimelt tahab keskenduda rohkem tehisintellektile ning küberjulgeolekule. Ehk siis nende võrguseadmete äri pole pärast pandeemiat suutnud nõudlust kasvatada. Ütleme, see on muidugi ootustele vastav, et kui on ütleme, ettevõtted tulemused, eriti kui on kehvemad tulemused, siis ütled, et ma lähen AI peale, et see on nagu võluvits. Mulle ei möödunud nädalas silma üks uuring, kus mitmed analüütikud tõid välja, et noh, täna reaalselt veel see AI ei ole nagu majandustiku, noh, natuke on mõjunud nagu positiivsemalt, aga suurt nagu efekti ei ole. Noh, ütleme, tulemust pole ju nii kiiresti ettevõtetel paranenud, aga kuidas teile tundub, et kui kaua me peame ootama, kus me näeme, et sama AI hakkabki ütleme, kulusid nii palju allapoole tooma, et ettevõtetel hakkab kasumi reaale suurem number kogunema? No, võibolla siis, kui ei taha küll julma nalja teha, aga kui võibolla hakatakse inimesi rohkem koondama, et siis on töökohad kaovad ja masinad võtavad üle, et võibolla siis on see kokkuhoju koht nagu märgatav, aga ma arvan, et see ole ainult töökohad, see on ka kõik igasugused erinevad äriprotsessid, erinevad viisid, kuidas praegu äri aetakse, see võib olla ka logistiiliselt paremad tingimused, et kõik, noh, mis on võimalik, saab raha kokku hoida, et ma arvan, et siin masinad on inimestes kordades targemad, et nüüd tuleb muidugi välja mõelda siis, et mis nende inimestega peale hakata, kui ma ei tea, kas Siim kardad, sina kardad seda, ütleme, oled noor mees, oled täna praktikal, otseselt ei tööta veel ju, et kui sa kunagi lõpetad ülikooli ära, et kas siis on mida teha või tulevad robotid? No üldiselt mul ei ole kombeks kartat, ma üritan näha võimalusi, et maailmas on väga palju revolutsioone olnud alates tööstusrevolutsioonist, kui ka tulid masinad, alguses inimesed käisid ründamas masineid, et nad võtavad nende töö ära, aga ka tegelikult ju inimesed õpivad ümber, et tuleb olla lihtsalt kiire kohanemisvõimega ja panna see AI enda kasuks tööle. Jaa, et ja noh, tööle saab siis kahte pidi juba annad ühel poolt, et kui sa oled nagu ettevõtja, et sa panadki nagu tööle, aga teisi pidi noh, mine siis sinna nendesse ettevõtetesse, kes seda AI-d ka nagu rakendavad ja ole siis nende aktsioner on, et lihtsalt nagu võitme sõna on, et kes need võitme, kes need suuremad võitjad on, võibolla nagu täna raske minnata. Aga ma siis võibolla selle teema lõpetuseks räägiks natuke negatiivsemitest asjadest ka, et lisaks selle, ehk noh, me peame ikkagi Hiina poole nagu vaatama, et lisaks sellele, et noh, Hiinas oli siis, kui me makropoole pealt räägime, siis kõige hullemad, no lisaks sellele on kinnisvaraga, on kõik alvasti, kõik teavad seda, aga terase tööstus, mis on ka Hiina jaoks nagu no, oluline majandusharu, tulemused on siis kõige kehvemad alates aastast 2008. No ikkagi laia põhjaline kriis on Hiinas ja lisaks ütleme nende sellised no, juhtivad tehnoloogiavirmad nagu Alibaba ja Tencent, tulemused kehvad. Et no, Tencent tegelikult kukkus 19% isegi nagu nädalaga, kuna tulud kasvasid oodatust oluliselt aeglasemalt. Ja noh, Alibaba, noh, tema puhul on põhi, noh, ka kasum kukkus siin üle 25%, aga seal on põhiteema on see, et lisaks nagu, ütleme siis riigiregulatiivsele teemale, Hiinas on nende enda kohalike väiksemad jaekauplesi palju juurde tulnud, et noh, konkurents on nagu suuremaks läinud, et noh, siin ma ei tea, kas sa Hiina aksed oled kunagi ostnud, ütleme senise elu aja jooksul? No, õnneks peab tõdema, et vaadates neid tulemusi, et mina ei ole Hiina aksjaid puutunud, et no, nendele päris Hiina aksjatele väga ei saa ligi, et saaks käinud ADR-idele USA's. Aga ega praegu vist no, väga soovi ei ole ka, kuigi nagu suhtarvud on no, suht soodsad, on ju no, samas majandustulemused nagu alvenevad, pluss nagu makrokeskkond on, et ma arvan jah, päris mõistlik otsus, et noh, eriti tänasel päeval, et maailmas on ju ma ei tea, sadu, väga äid ettevõtted, et kus siis alternatiivina, mida võiks siis nagu igem siis nagu kaaluda. Aga enne kui me tuleme nüüd ütleme meie nädala, selle nädala olulisemate sündmuste juurde, siis noh, mõne sõnaga pean kommenteerima ka siis need virtuaalportfelle,
kuna ma tean, et paljud meie kuulajate jaoks on see millegipärast kujunud üheks lemmikrubriigiks, et inimestele meeldib vist nagu jälgida siis praktilisi asju, plus ütleme, kuidas siis aksed liiguvad ja mida meie siis arvame, mida suur ja väike Peeter arvavad ja veel rohkem, mida nad arvavad, aga mida nad siis nagu teevad, et tuletan veel kord meelde, et noh, tegemist ei ole mingi ostuviga müügi soovitusega, tegemist on koolitusprojektiga, et näidata, kuidas, mis võib finansiturgile juhtuda ja kuna me seda iga kuuga kajastame, siis meie blogis aadressil blog.svetma.ee, siis te võite sealt noh, lugeda tagant järgi need erinevad käekäiked, mis siis juhtus ja mida siis Peetrid nagu mõtlesid, et nüüd möödunud nädalal väike Peeter nüüd tehingud ei teinud, et endiselt tema parim positsioon on siis Teliaks ja kus ta siis pool nüüd ära müüs küll, aga siis tema vaatab võibolla natuke rohkem, noh ta saab siis iga kuu alguses 250 eurot juurde, mida investeerida, noh nädalaega saab nüüd läbi ja noh selles mõttes on ka see oluline termin, et suur ja väike Peeter hakkasid investeerima 1. septembril aasta aega tagasi, et noh 10 päeva on minna ja ütleme enne siis selle aasta nagu möödumist, ütleme 10 päeva möödumist siis ütleme viimase jooksva aastaga siis tänase päeva seisuga väikse Peetri portfelli tootlus on vist vaatame praegu 8,4% on siis reedese seisuga. Noh, kui me nüüd vaatame, kui palju tal on siis Baltikumi asju, et noh, tal on siis Tallinna sadamate, Eftini fondi ja nüüd natuke ka RHV-d ja siis on Ignitis see sama, mis me nagu rääkisime ja siis on ütleme Rootsi asju, mis on eeskätt nagu Rootsi krooni tõttu kukkunud, aga ka ütleme see roheenergia on nagu nõrk olnud, siis summa summarum, ma ei tea, kuidas sulle siin tundub, et kui sa paned ennast väikse Peetri asemele, kas sa oleksid tema asemel rahul või pigem mitte? No eks see on nagu nii ja naa, et tõenäoliselt on see risk on väiksem, kui võttes nagu seda kõikumist võrreldes. Volatiilsus on päris volatiilsus on väga väike, et seda arvestades võib sellega nagu rahul olla, aga samas kui panna sinna kõrvale näiteks S&P 500, siis, siis ma nüüd ei oska öelda, mis ta 1. Septembrist aasta tagasi liikunud on, aga seda, no, kaks korda rohkem, seda on tõenäoliselt vähemalt kaks korda rohkem. Aga jah, ütleme, väiksel Peetil on siis põhimõtteliselt, no ta natuke USA aktsiud ju on, et läbi siis meie Roburi fondi on 9% ja näiteks konkreetselt see Roburi fond on plus 22%, et ongi nagu väga hästi, aga miks, ütleme, väike Peeter valis siis investeerimiseks pigem, ütleme, koduturu ja Roburi on see, et noh, kui sul olid nagu vähem raha, no tema alustas 10 000 euro, aga iga kuu siis 250 eurot juurde, noh, siis see kulupool on aga hästi oluline ja noh, ütleme aja, kui need summad lähevad suuremaks, eks ta siis vaatab rohkem, ma arvan, nagu välisturgude juurde poole ka, aga noh, ma arvan, siin läheb paar aastat ennem kui see nüüd natuke suuremaks kasvaks. Aga siis noh, Suur Peeter, et kui sa siin võrdlesime USAga, siis noh, Suur Peeter on siis plus 16,3, ütleme reedese päeva seisuga, et noh, peaaegu kaks korda rohkem kui siis väike Peeter ja nagu ma ütlesin, et tal nüüd ütleme siis, et edulood on olnud siin viimase paari nädala jooksul päris head, mis on portfeli aidanud, aga noh, sellest hoolimata mõned tõrvad ilgad ju on ka, me oleme sellest rääkinud, et kõige hullem on siis see Walgreens Boots, noh, mis on põhimõtteliselt miinus 50%, Rainer, lihtsalt sulle ka meile tuletuseks, et Suur Peeter meelega hoiab seda siin, et ennast nagu arida, et mis viguda on nagu teinud, et ta põhimõtteliselt idee või tees oli ju see, et tostist, noh, Walgreens oli dividendi aristokraat, kuni siis ühel hetkel enam ei makstud nii palju dividende ja noh, selline raamatu tarkus ütleb pigem seda, et noh, tunnistama viga ja mine liigu edasi, et osta siis mõni teine. Ta oleks saanud, ma arvan, miinus 25% kumbes ära müüa, aga ta ei müünud ära, et see on kangekaalne ja ei müünud ja no nüüd ta siis vaatab seda miinust, aga seda õnneks ei ole nagu portfellist palju, see on 1,7%. Me mingil hetkel müüme selle muidugi ära, aga natuke nüüd jälgime natuke, ma arvan, siin on juba äärmuslikud all, et tundub nagu väga alg koht ja teine, mida me tahame meelisega ära müüa, on siis see Legeplät, mis on mööblitootja, no seda me ostsime natuke siit alt poolt juurde, see on siis miinus 18%, mingi hetk oli miinus 40%, et see on nüüd natuke taastuma hakanud intresside langetamise lootuses, et aga isenesest noh, tema ka ei ole enam dividendi aristokraat ja noh, ta meie nagu portfeli teesina ei sobi ja need on ütleme ühed esimesed, mis me siis võibolla, mis me siis müüma hakkame. Ja
ütleme siis kasvu poole peal, on noh, teatavasti on endiselt kõige hullem on siis NIO aktsiad, noh, miinus 43%, et tundub, et sügis hakkab lähenema, et äälega on natuke raskusi, et aga et kui nüüd NIO-t vaadata, siis NIO on ka, jah, miinus 43%, et aga ka natuke vähem, et no ütleme, portfellist osakaal on nagu väikene, et aga hästi, no ütleme, ühel poolt siis äärmuslik negatiivsus, mis me Hiina puhul nagu rääksime, aga siin on uued mudelid NIO-l tulemas, et võibolla see nüüd natuke nagu hakkab aitama. Aga mida siis on siis Suurpeeter nagu juurde ostnud, et noh, ta on müünud tegelikult ära enda lühiajalise USA võlakirja ja ütleme alla aastase treseri siis ja siis selle arvelt on juurde ostetud, noh, ütleme, et sama Ignitist on juurde ostetud, RHV-s on positsioon võetud, Palantiri meelis siin soovitus AID, noh, ostsime seda võibolla natuke väiksema summaga, kui me tahtsime, nüüd me lugu nagu sama nagu nende samade Nikeide asjadega hakkasime vaikselt ostma, aga turg mingil hetkel hakkas rallima. No täna on Palantir pluss 19%, no on meil seal 17 000 siis seda. Aga kus on rohkem ja on viimased ostud, on siis CrowdStrike, me oleme suhteliselt agressiivselt nagu ostnud, et kui et noh, kõik teavad kuulajad käiliselt, et mis CrowdStrike'iga juhtus, lühiaaselt survel kõvasti, aga nüüd ütleme see küberturvalisus, noh, sa mainisid ka, Rainer, et Cisco vaatab pigem sinna poole, on ju, et see on nagu kasvav sektor, et me siis ikkagi ostsime seda CrowdStrike'i kahes osas juurde ja noh, täna seda 48 000 pluss 10% on päris julgelt sai ostetud, oodame, et ta nüüd siit uusi põhjasid ei hakka nagu tegema. Noh, ütleme, need olid siis võibolla need viimased ostud, mida sai nagu tehtud, lisaks ütleme siis Nikele, et noh, mida me jõudsime ostma, nagu ma mainisin siis 15 000 eest, aga noh, ütleme, suure Peetri portfell on päris suur, et kui ma viimati noh, vaatsin neid positsioone kokku, vist oli 26 või 27 erinevat nime, et noh, täitsa korralik nagu portfell juba ja noh, suurimat positsioonid on siis kaks asja täna, et esimene kõige suurem on siis see Realty Income Ameerika siis kinnisvara mogul nii-öelda, mis iga kuu dividende maksab, on 9,5% portfellist ja teine on siis USA pikaajaline võlg üle 20 aastane on 9,1%, et tegelikult sellel on päris suured lootused, et intressimäärad nüüd hakkavad nagu allapoole tulema ja siis võiks nagu ind just pikemal võlal nagu ülespoole minna, et noh, tervikuna, noh, suur Peeter on selles mõttes oma portfelli natuke rohkem balanssi saanud, et kui meil vahepeal oli ainult see rahavu instrumentid, siis noh, täna on rahavu instrumente 745 000 eest ja kasvuasju on 309 10 000 eest ja noh, põhimõtteliselt siis, kui ma nüüd vaatan, siis 116 000 on juurde teenitud umbes aastaga, et kuidas seda kommenteerid siin? No pole üldse paha ja tegelikult seal on ka, et see on ju puhtalt nagu väärtusele mängitud portfell. Päris konservatiivne on olnud. Küllaltki konservatiivne portfell, et sellega võib ainult rahul olla, ma arvan. Ja noh, meile on tegelikult laekunud ka üks küsimus, et Karli poolt, et kohe ka vastan sellele, et tuletan kuulajatele meelde, et jah, et investeerimisjutud on tagasi, et kes tahab meie käest midagi küsida, siis aadress on investeerimisjutud@svetbank.ee ja Karl on märganud, et noh, ma rääksin täna Peetrite portfellidest, et tegelikult on üks nii-öelda lastele kogunemise portfell ka, Brita portfell, ja kuna meedias on ka viimasel nädalal päris nagu aktiivselt arutatud erinevate lastele kogumise viiside üle, siis Karl küsib, et noh, just seoses selle Brita portfelliga ja kuna mitmed, ütleme, maksueksperdid ütlesid, et pigem oleks mõistlikum mitte kasutada investeerimiskontosüsteemi ja et võtta vana tavakonto ja maksukaalutustel siis müü iga aasta lõpus maha see positsioon ja siis uue aasta alguses osta nagu juurde ja siis Karl tahab teada, et mis on nagu meie seisukohad selles ja mina oleks nõus Ranno Tingas arvamusega soovitanud möödunud nädala äripäevas raadios ka rääkis sellest väga hästi, noh, minust kindlasti mitu korda suurem maksuekspert ka, aga ta rääkis oma laste nagu seisukohalt ja ta ütles ka, et tõesti, kui me ainult nagu maksu nüüd silmas peaksime,
siis võib-olla tõesti see mudel, et see iga aasta müüd maha, sobiks mõnele üksikule, aga väga rikaste vanemate lastele, kus summad on nagu suuremad ja kus sa siis nagu saad selleks, et seda teha, sa peaksid nagu ikkagi noh, päris palju tuhanded nagu aastas kasumid ka teenima, et see oleks nagu mõistlik. Aga kui me mõtleme nagu massi peale, kus ütleme, noh, hea on, kui lastele, ma ei tea, 100 eurot kuus kõrvale pandakse pigem nagu vähem, siis selle pealt nüüd aastaga mingid suurt summad kasumit ei teeni, vähemalt alguses on, et summad väiksemad on, pluss see, et kui te püüate nüüd seda turgu ajastama hakata ja pluss ütleme erinevad kulud, mis juurde tulevad, mina ei soovitaks, et ma arvan mõistlikum on ikkagi see järjepidevus, et aga kuidas teile tundub, et millist varianti teie soovitaksite? Ma pigem oleksin ka selline, et ostaks iga kuu juurde ja hoiaks ja noh, selline sisse välja tõmblemine turul, et see tavasti lõppe kunagi. Ma tõin ennem näite seda, et 31 aastat tagasi lihtsalt panid 10 000 eurot, oleks veel parema tulemuse saanud, kui oleks languse pealt nagu juurde osnud, aga oli juba ju väga hea tulemus. Jaa. Kui nüüd seda nädalat, nüüd kui vaadata nüüd natukene, siis makro poole pealt, siis noh, täna on natuke vaiksem päev veel, aga homme tasub kindlasti nüüd Euroopa poole vaadata, et tuleb siin euroala juuli inflatsiooni number, mida siis nagu, mis see number teeb ja noh, kui see tuleb nüüd nagu Ameerikas, et ei ole inflatsioon, noh, Inglismaa natuke andis vihje, et asjad vist lähevad paremaks, siis me võime ka Euroopas näha, ma arvan, päris kindlat, noh, kõige langetust ka, ma arvan, septembris on ju, intresside osas on ju. Jaa, olen nõus, ma arvan, samamoodi septembris. Ja noh, mainisin juba, et neljapäeval hakkab siis see Jackson Hole'i sümpoosium põhimõtteliselt USA's, noh, samal päeval tuleb USA töötururaport, noh, reedel tuleb ka uute majade müük, et noh, intressi langetused hakkavad, ma arvan, noh, positiivselt mõjuma, noh, mitte võibolla kohe, aga noh, turgu vaatab natuke nagu ettepoole. Ja mõned tulemused ka siis, et noh, täna tuleb Palo Alto Networks, mis on ka siis küberturvalisuse ettevõtte, tasub või välgida, kui läheb hästi, siis noh, see võib ka CrowdStrike ülespoole kaudselt nagu vedada. Homme on päris huvitav päev ehitusfirma Toll Brothers ja võibolla no ütleme nii on ka huvitav jälgida, kuidas konkurentil X-Bankil läheb, et hästi volatiilne asi. Kolmapäeval Snowflake võibolla nagu huvitav, et ma saan aru, et Rainer Buffett on päris aktiivne viimasel ajal olnud ja üks, mida ta on müünud päris palju on Snowflake, et peaaegu kõik on ära müünud. Just, et ta müüs ära Snowflake'i positsiooni. Snowflake on siis pilvepõhine andmeplatvorm ja Buffetti positsiooni suurus oli siis $1 miljard. Ikka päris suur, aga kui me arvestame, et tal on vist vaba raha peaaegu 280 miljardit on ju, et siis ei ole nagu midagi. Jaa, et peaaegu 280 miljardit, et ta teise kvartali jooksul müüs siis Apple'it, Bank of America, Chevroni, Capital One'i, Florent Core Holdingsit, T-Mobile ja Louisiana Passi. Kas ta ostis ka midagi, me seda me ei tea? See info mul hetkel puudub, aga need positsioonid, millest ta väljus, etteks Apple'it, ta on nüüd Bank of America vist ka on, Bank of America, et ta on, noh, need ikka müünud ikka väga suurtes kogustes. Et ma just mõtlengi vaadates seda vaba raha hulka, et mis plaan tal siis nagu täpselt küpseb. Et tuleb Tallinna börsile, ma arvan. No loodame. et enne siin tal jah, kahjuks üle midagi osta, aga et noh, ta võiks jah, kolm Balti pöörisi ära ostad, ei ole mingi probleem. Aga noh, siin nalja tegime natuke, aga noh, reedia tegelikult tulevad siis Novaturase tulemused siin nagu Baltikumist, et minu oli väga huvitav, ma tänan teid mõlemad, Rainer ja Erti, ma arvan Siimu, et nii-öelda esmale debüüt minu mõelest väga hästi ja ma saan aru, et sa pead vasti nüüd kooli tagasi minema, aga tulevikus kindlasti, kui sul vabamad hetki on, siis hea meelega kohtaks siin veel ja ma arvan, et kuulajad ka kindlasti on minuga nõus. Rõõm oli minu poolne. Aitäh teile ja kuulmiseni. Hallo. Juhu! Kuule siia lõppu tahtsin veel sulle öelda, et finantsteenust pakub Swedbank AS tuttu tingimustega ja pea nõu. Esitletud teave on informatiivne, tegemist ei ole investeerimissoovitusega ega kutsega osta või müüa väärtpabereid või teha muid tehinguid. Teave emitentide tegevuse kohta tugineb nende finantsaruannetel ja muudel avalikel allikatel. Cool, aga mis see emitentide on? Ei teagi niimoodi, ma praegu öelda.
ma ei tea. No see on, pane ära nüüd. Pane ära toru. Tšau. Tšau.